اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадарра, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханалерчу къематденахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Вай кху чохь гулдарх терра Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀехь долуш долу доӀа 115-гӀа ду. ХӀокху доӀанехь боху Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واجعلنا شاكرين لنعمك مثنين بها عليك قابلين لها وأتممها علينا. Аьлла, деха доӀа ду хӀара. Вай хӀокхунна шархь тӀера дуьйна дӀадуьйлур ду вай, хан хьалха санна чекх ца ялийтархьама. اللهم ألف بين قلوبنا аьлча, таълиф уьйр хиларх, дегнашкахь уьйр е бохург ду иза. أي اجعل بينها الإيناس والمودة والتراحم боху. Инас, марзо, уьйр, мавадда, безам, вовшийн къинхетам болуша, иштта де ахьа тхан дегнаша, хӀокху бусулба динехьа тхо совцархьама, ийманехь тхо чӀагӀдалархьама, хӀокху бусулба дин тхо гӀоьнчий хилархьама, ай вай цхьаъ хилча, бусулба динна гӀоьнчий вай хуьлу дера. Ай, я цхьа дегӀ санна де ахь тхо бохург ду иза. وأصلح ذات بيننا аьлча, тхан дегнаш чуьра, тхуна юкъахь йолуш йолу, вовшийн болуш болу цабезам, вовшийн йолуш йолу хьагӀ, тхуна юкъахь долуш долу дов, и ша дерриге дӀа а даккхий, тхуна цуьнан меттана тхо вовшийн дезаш долуша, цхьа вежарий долуша, дӀахӀитта де ахь бохург ду, وأصلح ذات بيننا аьлча. واهدنا سبل السلام, субул дукхаллин терахь ду, некъаш бохург ду иза, сабил бохучун жамӀ ду иза. Ай, некъ бу-кх иза. Нийсонна тӀе вуьгур волуш волу, дика хӀуманна тӀе цхьа маршоне тхо юкъахь барт хир долуш долу некъаш тӀе нисде ахь тхо боху цо. أي دلنا ووفقنا إلى الطريق الذي فيه السلامة. Ай, тхуна маршо хир йолуш долу, тхуна юкъахь диканиг хир долуш долу, тхуна юкъахь цхьа вониг хир доцуш долуш долу, мелла маслахьат хир долуш долу тхан Ӏамалшкахь, ай, ахь дина долуш долу ваджибаташ кхочушдечарах, суннаташна тӀаьхьадозучарах, Дала хьарам дина долуш долу хӀуманна гена довлучарах, Далла ца дезаш долу хӀума Ӏаддуьтучарах де ахь тхо боху маьӀна ду цуьнан واهدنا سبل السلام аьлча. ونجنا من الظلمات إلى النور аьлла. Зулумат жамӀ аьлла, дукхаллин терахь, дуккха боданаш аьлла. Ан-нура цхьаъ аьлла. ХӀунда аьлча вон хӀумаш, Далла Ӏеса хуьлуш, Дела реза воцуш долу хӀумаш дуккха ду, амма бусулба динна бакъо цхьаъ бен яц, дин цхьаъ бен дац вай. Цундела ан-нура муфрад далийна, айя цхьаллин терахь. ونجنا من الظلمات إلى النور бохург ду аьлча, أنقذنا من ظلمات الدنيا, хӀокху дуьненахь долуш долу массо а Дела реза воцуш долуш долу хӀуманах. Ширк хуьлийла иза, Делаца накъост вар, куфрал хуьлийла иза, керстанал, ан-нифакъ, мунафикъал хуьлийла иза, вал-фусукъ, Далла Ӏеса хилар хуьлийла иза, я Дала бохучунна тӀера дӀавалар. Ицу хӀуманах ша дерриге лардай тхо, тхо хьайна реза волуш долуш долу нуьре, иймане, Дела цхьаъ варе, хьайна цӀена Ӏибадат даре, хьайна цхьанна цӀена Ӏибадат даре дига ахь тхо бохург ду иза. Ай, وجعل الظلمات والنور аьлла Дала Къуръан чохь, аз-зулумат, вай ма-аллара, дукхаллин терахь ду, Дела реза, вон некъаш дуккха долу дера, амма нийса некъ цхьаъ бен боцу дера. وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن аьлча, ал-фавахьиш Дала ца дезаш долуш долу, хьуна хьайна, адамана даже ирча, жирга хеташ долуш долу хӀума фахьишат олу цунах. Зина хуьлийла, и санна долуш долу кхин даккхий къинош ду уьш, цуьнан тхо гена даха ахь боху. Гуш хуьлийла уьш, къайла хуьлийла ша дерриге, أي أبعد عنا قبائح الذنوب, вон къинош тхо царна гена даха ахь, уьш тхуна гена даха ахь. القولية, олуш дерг хуьлийла иза, أو فعلية, я деш долу хӀума хуьлийла иза, التي تستقبحها كل العقول السليمة, муьлхха цхьа цӀена долуш долу хьекъало, цӀена долуш долу дагано, цунах вон хеташ, цунах ирча хеташ долуш долу хӀумаш ду уьш. Дала лардойла вай. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن, аьлла Дала Къуръан чохь, ولا تقربوا, шу герга ма гӀолаш, аьлла. Герга ма гӀо алар, ولا تفعلوا бохучул а кӀорге ду. И хӀума ма де олучул а герга ма гӀо алар чӀогӀа вон ду. Цундела хӀара санна долуш долу цхьа ирча долуш долу хӀумаш тӀехь АллахӀ Дала герга ма гӀо аьлла, гена довла аьлла. И хӀума ма де ца олуш, хӀун меттехь, ولا تقربوا, герга ма гӀо аьлла вайга. فسماها الله فواحش, и вайна массарна ца дезаш долуш долу хӀума и долу дера, адамашна тӀехь ца дезаш долу хӀума и долу дера, изанах фавахьиш аьлла вай боху. وبارك لنا боху في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا. أسماع вай хазар ду, أبصار вай гар ду, قلوب вай дегнаш ду. Иза тхан хазарехь, тхан гарехь, тхан дегнашах беркат де боху. И бохург хӀун ду аьлча, أي فيه سؤال الله أن توظف هذه الأعضاء في الطاعات. Ай, хьан гаррий, хьан хазаррий, хьан дегнаший, уьш Далла муьтӀахь хиларехь хьовзаде ахьа. Оцу диканехь совдовларехь хьовзаде ахьа. Беркат бохург хӀуманца дебар зер ма дай, значит, цигахь лууш дерг Дала муьтӀахь хиларехь даиманна долуша, иза велла дӀаваллалц иштта хир долуш кепара де бохург ду иза. وأزواجنا وذرياتنا аьлла тӀаьххье, أزواج хӀусамнаной бу, ذريات доьзал бу. Ай, царах де ахь беркат боху. И бохург хӀун ду аьлча, بتوفيقهم للطاعات والإكثار من النسل الطيب فتقر أعيننا بهم في الدنيا والآخرة. قرة العين бохург бӀаьрг бузар ду, бӀаьрг, сан бӀаьрг бузбе ахь. Ай, самукъанца. И цаьргахь долуш долу дика, уьш муьтӀахь болуш, уьш Дала муьтӀахь болуш, Дала бохург деш хилча, доьзал балахь а, церан наной уьш балахь а, вай бӀаьргана хазахеташ хӀума ду, вай дегнашна хазахеташ хӀума ду иза. Цундела, فتقر أعيننا بهم боху, في الدنيا والآخرة, дуьненахь, эхартахь тхан бӀаьрг бузбе ахь царах боху. Ай, уьш муьтӀахь хиларца, муьтӀахь хилийтарца даиманна. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم аьлла, хӀара саннаг хӀокху жайна тӀехь дуккха а деана вайна. وتب علينا бохург тхуна тоба, тхан тоба къобалде ахь, гечде ахь, къинхетам бе ахь. ХӀунда боху вай Деле тоба къобалде? Дера боху АллахӀ Дела тоба къобалдеш, къинхетаме волу дела. АллахӀ Делан цӀерашах Ат-Тавваб ю, АллахӀ Делан цӀерашах Ар-Рахьим ю. Тавваб бохург тоба къобалдеш верг ву иза, ахь мел чӀогӀа дийнахь хьан кхузза хьо шен неӀаре хӀоьттина, ахь шена гечде аьлчи, ахь дийнахь 100-за аьлчи, ахь дийнахь 1000-за аьлчи, хьо 1000-за шен неӀаре хӀоттахь, хьо неӀарера юхатоттур верг вац АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала. Хьоьгара тоба къобалдина, хьо къобалвийр верг комаьрша ву иза, къинхетаме ву, гечдеш ву иза. Цундела тобанан неӀарш дӀакъевлина яц, дӀакъовла цхьанне бакъо яц. Вай и са хӀокху лиге кхаччалц, я къематдийнан билгалонаш гучуйовллалц. Цундела АллахӀ Делан цӀерашах Ат-Тавваб, Ар-Рахьим ву иза, къинхетаме верг аьлла. Уьш ша Делан цӀерашах. وكان بالمؤمنين رحيما аьлла АллахӀ Дала, муъмин нахана къинхетам беш ву иза аьлла. АллахӀ Делан цӀерашах Ар-Рахьман ю, Ар-Рахьим ю. Ар-Рахьман дуьненахь, эхартахь къинхетам олу вай, Ар-Рахьим къаьсттина муъмин нахана эхартахь къинхетам беш верг олу вай. Делахь церан кхин башхаллаш ю, Ар-Рахьман аьлча, ша хиларца къинхетаме ву иза, Ар-Рахьим аьлча, и шен болуш болу къинхетам беш ву иза аьлла. واجعلنا شاكرين لنعمك боху. НиӀматаш АллахӀ Дала вайна делла долуш долу, вайга дагардалур доцуш ду. АллахӀ Дала делла долуш долу ниӀматанна шукр дан дезаш ду вай. وإن شكرتم لأزيدنكم, аьлла Дала субхьанаху ва таӀала. Ай, واجعلنا شاكرين لنعمك бохург, بأن توفقنا إلى شكر نعمك التي لا تحصى. Денаххьий буса гуш ца гуш, ша дерриге АллахӀа мел луш долуш долу ниӀматана шукар дечарах ве бохург, АллахӀ Дела хьо иштта вичий бен хуьлуш вац хьо. Ас дийр ду-кх Далла шукар аьлча, хьайн лаамца хуьлуш дац хьан иза, хӀунда аьлча хьо цхьа диканиг да, Дела реза хила, Дела реза волучарах хьо хила, АллахӀ Дала аьтту бан безаш бу вай цу тӀехь. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай даимана чу ала аьлла иза: «اللهم إني أسألك فعل الخيرات», аьлла доьхуш хилла. Я АллахӀ, диканиг дар аьтту бе ахь шуна. И диканиг хьала гӀеттахьана дичахьана долуш дац и аьлла хетар ду, долуш дац, АллахӀ Дала хьан цу тӀехь аьтту ца бахь. Цундела АллахӀ Деле, айя, даимана АллахӀ Деле хьашт ду-кх вай. Денахь, буса, хӀора секундехь АллахӀ Деле хьашт ду вай. Цундела иза АллахӀ Дала делла долуш долу ниӀматашна шукар дечарах ве ахь боху. «مثنين بها عليك» боху, من الثناء хаставар ду, الثناء мадхь. ХӀоккхахь лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, التحدث بالنعم, Дала хьайна делла долуш долу ниӀмат ахь хьайн маттехула хазийтар, алар. «واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة», аьлла АллахӀ Дала. Шайна делла долуш долу ниӀматаш хьахош хила, шайна делла долуш долу ниӀматаш дагахь дагадоуьйтуш хила. «وأما بنعمة ربك فحدث», аьлла, сурат Духьа чу хьайна Дала деллаш долу ниӀмат дуьйцуш хила, хьахош хила аьлла. Ай, «مثنين بها عليك» бохург, и Дала делла долуш долу ниӀмат хьайн маттехула дӀахозуьйтуш хилар ду иза, и хьайна Дала деллий хууш. «وأتممها علينا» аьлча, и ниӀматаш тхо делла дӀадовллалц тхо хада ца деш, даиманна дита ахь бохург ду иза. И ниӀматаш тахана долуш, кхана доцуш долуш, даиманна и ниӀмат тхох хада ца деш, и ниӀмат дита тхуна ахь тхуна, иза ниӀматан тхо шукар дечарах де ахьа, айя, тӀаккха хӀун хуьлу иза? АллахӀ Дала муьтӀахь долуш даиманна дахар хуьлу-кх вай. АллахӀ Дала шен муьтӀахь долуш дахар, шен муьтӀахь долуш далар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.